1 batuk 3 tahun. Mengapa lama, teman-teman? Karena pasti dipengaruhi oleh COVID. COVID itu memang subhanallah, itu memang membuat sakit apapun, terutama pernafasan, menjadi lebih lama, lebih awet. Flu yang kadang-kadang 5 hari ya, 3 hari, 5 hari sudah baik, ini harus butuh 7 minggu. Karena apa? 7 hari. Karena memang mengeluarkan sistem peradangan yang berlebihan. COVID walaupun sekarang sudah reda, tetapi ingat, fragmen RNA-nya masih tertinggal di tubuh kita. Dan dia masih menstimulasi keluarnya peradangan yang berlebihan. Dan itu yang membuat setiap orang sakit menjadi lebih repot. Dan ingat, pintunya COVID adalah lewat paling banyak paru-paru. Reseptor ACE2, namanya reseptor ACE2, itu terbanyak di paru-paru. Kemudian dia tersebar di